Nao hi na, amin ipi hi a, ahilou le na. Hapta ijat hitam naocha hi na. Neokhat nangin phat in kila o. Amin hi Ngamgousang. Ipi tire. Ngamgoumang. Ngamgoumang, Ngamgoumang Baite in. Kai hai jing e. Aban le. Hello, hi. Masapen in, tuni khon jong welcome back iga kibol kit tauvin. Tuni khon jong video chomcha ina sem kit diu hintin, loinu hito. Tua hi het ma banga tuni hi Sunday hi in na. Tua hi mi jouse na het diu, adeh a Lamka langa um hon het diu, Binglam Kopel na. Amani hin chapa jong anei hon itile kilom in, hijeh a chu sona pat a gavet ding kati hon le phat kanei thei hon pon na, aman jong phat nei thei pon, tuni Sunday hijeh a hi keini jong ipi choi thei, pe thei kinei hijongle acha neina kipapina jal a khat le khat na ga kivilto ding ti hetsahna na le ga kivilto te ti kingailut vetsahna chu, tuni khoa hi loinu hito Binglam Kopel na. I auto tol ji pan het deu hin na, ama koma kache hon ding, video jong kan sem pai pai hon ding, ipi le, video jong achaina chan hin ve din kitem uvin, chule like, subscribe bol nailou hon jong, hiche video hin namu leu like, subscribe nin bol diuvin, ikitem uve, ipi le chelang ama in lang tiang na kimuto kit tau te o. Kan sei hon banga chun, tu chun loipa in tiu te na, Binglam in chu kong lhung hon tan, tua in sunga kom hon hitan. Ama vang hi kin khat in ana pot jam in hijongle hung lhung pai te tan na, hung lhun tiang le video in sem jom pai pai diu in tin chule, ka loinu toh achanu na, Binglam chanu hi in. Itia kimuto khalou hi, kingai kei hon in na, iti ti bon kihou hon ham na. Hai bo te, namin sei ta. Namin sei ta. Amin ipi ham? Ajahcha chu na. Video la teng jahcha ji ma ka mu ji ta na. Ma jahcha la kilom in na. Binglam a nu he, sa ka sa ka ul phul ji nge. Hung pai talou dam na. Piang lama jong ana ngah doh tin ban ban a video kan sem jom hon din. In neipa jong hung lhung tale kila. In neipa jong hung lhung tai na. Koi to nung ha mong a. Koi to nung ha. Ipi nan po ha? Thil kan po ta cho ta he. Ele na so lha diu ham tua cho. Na so lha hon da ham. A so ha re. Ana bol hon no. Ham sia. An beng su hon la ke na ko hon ko Binglam ko lo na. Chi le Binglam chapa cho hi in na. Ba ve vo nai chan hoi nam. Pa min aja le hung ha doh jeng. Chule Binglam chapa chu hi ama nga nga na he. Hinkho kimang ahitai chule achanu lhun lhun uvin chun achanu vang imu tauvin na. Hung kihoulim hon ti mo khat e. Ka gin mo pi pi. Akihou hon dan he. Akihethei tu mang hon he mani he na. Kei hi akah lah hi translate bol a kapan peh jeng e. Ama hi khatvei nihvei ho ho a kihethei ji lou na. Binglam jinu jong hin ahin het thei ji lou hi kei in doh jia na. Dan hi online a live ipi ham kibol ji ho kasei hon le kilom in. Napa din koi peh ta nau chu chu. Ha, break nei lou chu na. Among a bat naosen chu amin ipi hai o. Ngamgoulen. Ngamgoulen na. Ali, Ngamgoumang. Ngamgoumang na. Ele a unu min ipi tai o. Ma hi Lhingnunhoi. Lhingnunhoi na. Oi, ke ja he chanu jong na Bengkho chanu he. Lhingnunhoi a Nunmo ke. Kipa umin tu chun, loipa Binglam jong aga potdoh kasei banga kong lhun hon a, kholai na pot hin kin khat na na. Chuchu tu chun ama jong hung lhung tan, tuhin kabonchauvin kong tou khom tauvin. Ipi le sei bang uva tunia keini jong naovet toh goma Sunday ahile, dei banga dukan hong na kihong lou na, imacha hung kan choi te hon, phone kan choi hon, chilai a chini kg 1 le bongnoi pava 1 ham na. Iti hin chi kan choi mai mai hon jeng ahin. Naovet ma, naovet na chu na, kan man jeng hon hin chi na. Kipah mong mong e. Iti chun tuni a khat kapi thei hon pen kan bol hon Sunday ma ni le sei bang uva dukan hong banga na kihong lou na. Iti chun tin. Ahile tua hi ga kidong leu hen bro, na nao hi na, amin ipi hi a, ahilou le na. Hapta ijat hitam naocha hi na. Neo khat nangin phat in kila o. Amin hi Ngamgousang. Ipi tare. Ngamgoumang. Ngamgoumang, Ngamgoumang Baite in. Japa mi kai hai jing e. Aban le, ama hi hapta 3 hoi te. Kai, hapta 3 hon a, kei chun khat lang hon ni, kei chun sot tah anei, sot tah dan in kana la khat dan anei hon. Ipi le sot na pat na hung kholai le han kati hon nei in. Yang nao sei bang Sunday bou na, tuni ho bou on thei na chu tuni kong va lut hon ahi na. Hile, na chapa hon chu hile hapta 3 ho hile la chanu hile na. Na chanu hi kum ijat hoi tan sei pai pai o khat ve. Kum ijat ta? Kum 2 le keh val ta, kum 2 le keh. August phat le kum 3. School ho la na kaisah hon tam ale, itabang tam school kai lampang na? School kai ta. Biphaicham a ko ka kaisah. Biphaicham government a kai. Government a i. Piang private na. Kei kei. Biphaicham college na te le. College kai. College kai atam. Aphai nang bon na, tot ta gom jong na. Thei ni, thei na bo ana mi, iti hin midang jong na, mi chanei lou na, tamtah men tabanga. Chanu hoitah khat le chapa hoitah khat na nei tan na. Nang na kipa di tahsan amen na. Lang hon nau. Ken no. Apha in loipa nong, chapa, chanu anei jouva chapa hoitah khat anei kit jeh na keini nong, ka kholai le na kipa thu be jong le lou social media pat na. Hung kihe ahile, hijeh chun kong kholai len hon hin. Ipi hile, social media ti teng le video bol khat, YouTube lang panga mi het mama khat nahi tan dia, Lamka sunga auto tol ho lah a. Auto tol ho lah a lak pen nahi tan na. Na channel hon, na YouTube hon lang chan hile ichan hon apha hon tam neo khat na hin seipeh thei diu ham? Na channel, na YouTube a payment ho, na mu got ta am, na mu pan ta am, ti ho khat na. Na viewers ho nang het nom diu tahsan min neo khat. Na YouTube chungchang hin seipeh thei diu ham? YouTube chungchang hile. Ipi bol tah tah ni kibol lou khat ani hi jeh ahi na. Hung kimo bol bol le tua hi sum mu thei ding hung kihi ta na. Tua hi subscriber hi 30 plus hung lhing tan. Chule sum hi le tu chunga hi kala hung le first time hung hi ding ahi na. Tu chung kati e. 26 May na lam na. Enjoy ba hung a chu. May 26 ho lah le khun mu thei ding in ahung um e. Na channel le vet le na 30K, tuni chu 30K lhing doh ahitan na. Hiche kah jong hin, a subscriber la 30K lang hita sum hi amu dan hi, ipi ti ham ti jong helou um din na neo khat. Chu. Na channel jong hi in hilchen be le chun na. Ahi chu hi na kasei banga chu. Ana kibol ji vanga chu ki active be lou na. I nop phat le kisem, kum 2 lou jong, jou jong le kisem thei tabang khat ana na. Kum 3, YouTube ten kum 3 ati vanga hi kum 4 be chi mai thei tai na kahung kipat til hi. Monetize bol ding dan ho, iti sum kimu ding dan ho, kana gel pha lou na. Pa kahung kichip chip le, workshop ma chapang pa Tangpalen. Messi kiti pa chapang pa toh kahung kihoulim na chu subscriber hi hung khang jing na. Chua chu monetize ho kan bol doh bat na. Hichan na chu, chu phat na chu hung kichepi pai. Ahivang lunglutna chu le tah tah kana nei kha na. Chua chu kahung thanom tah tah mong mong ahi te. Sei banga eiho Lamka a um ho na, kitoh toh gom in mi kom ga sei jin. social media ho a jong na Lamka a i center mong mong na i. Tia hi social media ahilou le chu a beh sum i lo lou na ima toh nei lou dinga chu. Na nong hung ha bol jing lang Jesu na channel lang ho sei banga. I 30K lang i gei i ta na. Ten boipin lang video ho sem chun. Lhaset mong hi jong le phat khat phat khat le na. Insung ho boi a aga ta tu thei thei na kong pang ji hen na. Mi ho kan YouTuber ati le sum tam tah tah mu dinga ho mi a gel gel jing ho hen na. Hello ahi in na het chen deu khat chu YouTube hi content i sem lou a le sum kimu lou hi jing a lha a um lou ahi na. Ani khwai um lou. I sem dungjui in jong ahin toh ji ahi. So, na sei banga na. Kei jong hi khat khat khun sum mu mu jeng dia i na gel si ben na video kisem sem. Alang khat na kei experience kei chepi hilou kei het dan ga kisei le YouTube hi i dam le na YouTube channel, YouTube apps ti jong tin na hiche. Leiset kichai tah a um ding tan na hiche mo memorial a. Memorial a na. Tin le, i kimanchahna, i ji i cha tah tah, i kimanchahna, i leiset khanga um dinga, i bol tan na. Asum pa keu chai pon phatchomna kah la social media mi khat le nin Lamka tui kwa a kha na. Ei hin he na in houlimpi a khat in kana he na channel kana ve ti jong kha phatchom. Bui ni khat na, bui ni khat na kihetpi a nom khu phatchom mong mong ji hin na. Kei jong, chi hiti kisei ti le, kisei phatna, kisei lakna hilou in na. Khat le nin in het ji, kipa um ji mong mong chu, kati dan pen chu, mun khat na tui dangchah tah i ga um a, mi i ga het lou na, ho bang le, amahon in i het phat le khun, kingam sung thei khat jong an um ji na. Chapang ho khun, Benglam Kuki, Benglam Kuki ti ti ji ngai. Benglam, Benglam nati le ba. Mi jong hin tampi hin Benglam a nahet ding hin na. Na min hin sa adol lampang hin na. Ipi na ngaito a, ngei mo a ngei ati pa ka doh lou hin na. Benglam hi iti nong kisa ham. Benglam hin hilchen no. Ai hi school kai a pat a, ana kilang chu, ka loi ho jouse khun, alang pen a school a dinga chu, alang pen chu kei jing chu kei chu. Benglam kahung kihap lona hi, kahung kihap lona ji hi kei kihap jong hilou na. Ka loi ho khat in, ka loi ho, ka jinu loi ho khat in na. Keini, kana kingai lai tah hung a hi. Kana kikhan khan jing hung hapta khat le hin vel ni vel thum ka kikhan ji hung chu. Ahivang nilhah le jing a kingai kahi kit hung. Kikhan ji, kingai ji ta chu kan um le le hung le hin Benglam ta in sa kha na. Benglam teni nupa ta in sa le ken jong hung kilom dom a le. Ka hung kisa pai kha he. Keima hi na ta vang chu kan kisa lou na. Phai e. Ahile bro khat vei lang nau chu eiho chu le, la sa tung chang jong na ina kihoulim tauvin na. Tuhin nangma, nang ina kong ta jeh in nangni family background lang tiu tin na. Na loinu hi hoilai kho ho hi a na. Kinung kiat hana. Tua gom jong le, kum ijat nung ti ngai o na. Nung kichen hana, na loinu background ti jong tin na mai. Koi kho ho ham neo khat in seipeh ta. Keini hi kho khat kahi jong in, ling khat jong kahi jong in, class khat jong kahi jong na. Ling khat, kho khat, class khat kahi na chung hang chu in kho khat kahi na lai o he keu hai. Amanu, amanu, ipi ti kisei tare han. Anu neo le ama palen. Amanu neo le kei palen hi kicheng na lai he na. In family khat kicheng kahi jong bou keini hi. Aban le kahung kingai nung hi, ama hi phai langa nung um jing na. Ka neo uva chu, neo cha khat kahi uva chu, ka kihet nau chu jong le. Chomkhat jou uva ama hi phai langa na um, kei hi, hi langa kana um, sungnu langa na, hingken a kana um in tin, khatvei ahung doh a hi, kahung kihel hung ta chu. Kahung kihel hung le, kahung kingai hung ta. Ba, kum ijat a kingai hung ma. Kum ijat a kingai hung na sei o. Kum khat lhing ma. Kei kingai masa. Keini kingai chu kum a kipa le, kipa lou lam kei lou. Kikhan kingai hi jing. An tha jo kit. Manin tha jo e bo. Te lama anop na langa na. Ka ado ne nau kiat chungchang hon chu. Wa. Tua hi sei bang uva. Nau ve a kong hon mai mai hi in. Ai pi le in jong chu in sei na vin nau cha hong hi hung dam hen lang hung lien le. Jo sa kidang ta vin. Pe le video ka bol kit no, i kita pat kit no hin. Naocha hin damnan hin me hen lang hung len le nangni na anu pa khat hina chu na. Lekha hung sim ding, lekha hung thiam tahtah ding ti chu na ngaito an le ka tahsan in na. Nang na ma, na chapa hung len le ipi an pang le thi na deisah am, na viewers ho nang het nom ni tahsan in na. Ka hin, ama hi apa len lou ki, ai jai ama hi hung neo ding na. Messi tabang a hung kichem ding, footballer khat hung hi ding hi ka dei. Anu vang Ronaldo ya. Ka kitu mo nan nan chama Ronaldo kei Messi kei kin. Anu Ronaldo nang Messi na. Phai. Ai ga. Footballer khat hung hi ding na. Mi het thei khat hung hi ding. Ai so hung kichem ding ti hi ka dei na. Ai bela ba au ton tol ke tam ke he. Nang auto tol ni, ya, auto vang nan tol sa liu le, na nu vang phal le, le tan na. Ti le. Vang nang auto tol ti le sei ji bang vang na, nang insung a vet na khat hi na, na sei ji pon na. Enjo a video masa jan ba na video na auto tol le ka nga le ti hong nan sei jap jap le. Gampam pot dong na gut ha le na tot ha pia lai ka ong cha. Gampam pot di ka na kisa na. Pot ding ka kisa phat na hi, aji, a ka chan, ka chap numei khat bou ka na nei hong na. Numei khat bou ka na nei hong, then gampam a kichi le sot ta chan nei lou am ta ring, ani kinu nga san te ka tin tin, ama hi kan nei kin hong na. Ama hi nei chai chai la da la ri ka ti hin. Israel a ra ka nei kigut cho. Ka nei kigut le tua hi, eiho chenna Manipur na, Kukiland hi, chikhal hi anom um lou phat na hi na, ka dalha nom talou e. Ta be e chulai hi na. Passport ho chu asang sang kisulu in tin kisim jong le na. Hilai kala kimanchah na, kalai nom na ding um lou chu. Mun chu ma jong ka kichi le, ei loi chu ga kilang kit na lai na. Hung kitha ji nei de ham, apuna hung kivah lut na, hila te to tamtah kisutu ram ti ho bang. Apha e, pe la lang chu anopna ga kidoh kit nan ti ni la tua na um non hi na bro in na. Mi in mun ham, ipi ham, mi in ham ti na, insan ho ijat jat na pi ham ti khat e. Sei pi. Insan ahi in na. I sei masat tabang ba chu 2000 a tia le 2000 chu tam ba le, 500 bi ani kimpi hung in ka tia ba chu 1500 ding ai kom hung na. Ama jong atu ti kila la jing na. Enge. Tua sei banga tulai hi 1500 ti le iti genthei da tam vanga na. Kalanga in bara 1500, 1000 ti ho chu lhom mong mong ahi tan na. Akiman vang kiman na. Nangni nang pha le celeb mi cement in ne a. Cement in ti le a jat chom jong keini na ho chu pe bang ho pi hi vanga kona. 1000 ka pi on hi jong le jong ho min lhom sa yin lai na in ho. Nop lou vang ka na vah set tho hin na. Neo bik ka in na hi, neo a neo hi na. Phu sunga kium, box sunga kium ni jing chu kei. Lupna kidol le tin. No, bua ne, na tam be e lai va na. Mi li set ne ta na ho la. Chi hung chi thei kit le hung kiti ta bet ta. Chapang um dia vang na neo. Chi hi ti mut mut jing vang a neo ya, hung mut mut, hung kitho ro ro, apa na hung li, hung kiti ta. Mi kholai leng hung va ong na hung um dia. Ale, lo toi nang i insunga mi naopa ni a, mi upa ni a, pia neo khat sei pe ta vang. Kei hi milai. Milai na. Na nu na pa. Ka nu ya hi numei khat pasal khat um, ka chunga hi numei khat pasal khat um na. Oh, milai. Mi ucha hi? Mi nga. Mi nga na. Oh, nang alai la, milai na. Milai kiti mong mong. Oh. Na loinu hi la, sunga. Ma, ucha ijat ni va na ho? Ka vang mi nga. Mi nga. Kibang chat chat jeng. Amaho hi numei chang khat na. Nang na u na nao te, pasal na bon na. Ka nu ya ijat chan na ne. Ka nu ya pasal khat, ka chunga pasal. Mi nga na. Ai da nang ni kho khat ni yon chu na. Kho khat veng khat ni yon na. Kingailutna vang he. Sang ma ma yang den na. Kho khat ti vang a chu kimutu kha be kit lou chu. Ama phai langa school kai ji a chu na. Adang cha ta. Mai chep sa tang ma. Kei ka chep sa na. Nga chep sa tong la. Oh. Go. Che le, a ding lam chanu ha na, do ang pakan sa ta, na chanu. Na boy nang do. As ka chanu to na loinu jo ke lo thim e. Ani, aga la chanu ni ne, na hi sa lo chu hai na. Apa chu hung na. Kum ijat ho ti de bro nang loinu hi ba? 26 na. 25. 25 ho. Nang la? 26, 27 ho ka ding mai thei ta ta. Le, pan thei thon la. Nang hi la. Keini hi 30 lang. Keini na mel pan ho ta ki tu lo dam na loinu ka sei ki lo 30 nai lam ho tan tin na. Keini ka ki ba ba ti di yang na. Kum lam thanga chu ga sei le na. Ba, ba, Nani kina kha hung pun na te na. Kina hon na ma e. Kina lo hung lo de na. Na leiset chunga a kingai pen nang a dei ta to kicheng yang kina ve ve chu. Min, sei bang va video dung ho a, comment dung ho ga ve in pa cha ji na. Na ngai lu e, na kina hon. Sei, kei ji la ka nui ja ji na. Kina lo ma la la na. Si na chu kina hen na. Kihethem to. Keini nupa ra na. Ai, kina yang le, kilunghang sot lou na, nupa kiti chu, ahivang kina na hi um tete. Lunghang to lou ding a ki um jai bang. Ka jinu didi kong kina hung le, me, hao lou ding khom min tin, ka nung su nui jia na. Ti chu pasal in na, alung ho masat kit lou le. Ai, alung han le, i pum don di ta lou na, ya no na. Ken ka ho phat kit jia. Ma sukhiel, bang i sukhiel na jong na. Na kile la ong de. I jo en thupha i kap lou le ni thei kit lou hi jeng na, pen ko ti hi jeng. Bangin Pathen na na hat tu e ti loi. Ei la wen ti kai ka lo. Mai. Loi la am le na thupha kiti kisei lou na. Mi ga vet da social media dung ho a. Tam phatah dan a. Ei phat. Chu la sung langa na, i kham kham jing ati na pa chu. Ka jinu jong asei ji mama e, media la lunga hatu ngan kimu insung la la humpi bang jing ati ji. Ni se kong ka loi nu na sei, mi la, mi ding na pha na. Kei ding na pha poi ti. Hom chu la mi la, mi la avang. Ai, mi la a chu koi chu to ka kina di ham na. A kipa na ta ki um lou le. Insunga che le, i ji to jing ki um khom khom jing hi ta na. Thil khat hung suhmo le, um chu la pasal chu na. Lunghan na ho. Ahi thei chu na pasal lunghan phat le numei yau ta ti vang e pha na. Ka jinu kan hil nom he nang channel mangcha. Nupa kino chun na ngaidoh ding, ngaidoh ka sei chu na. Ni a chu na kam niam lou le. Ai, chu la. Pasal chu lunghan phat le jat jat kibol thei chu numei chu. Ei didi ka lunghan phat le ka jinu koma thip tan ka ti ji le ka jinu hi thip tan ka ti phat le khun kho sin tin sei ring hung ho, hung ho ji na. Oi, ti phat le jin ei chu i lu kou le jin ji. Ti ti chu, nangho bon he ka sei le. Ka jinu didi hung lunghan phat le, YouTube jong na ngah ri ta kan ti. Ka sei kha he, na jo jo sei. Didi a la nui siu siu in lang ti. Ka lunghang a khat vei YouTube ka delete ka got le. Ka lung hi jap ha ka koi ran na na. Kia no, mi ding a ka jao lou da tai ti lunghan ti. Mi ding a ka jao lou da tai ti ji na. Ka jinu jong, comment ho jong, kisei phat no ko kei a bu ti. Koima jong na sei phat lou pi ti ji. Ai chu min na pha sei ding na se sei ding um sa ya na. Media kiti pen chu bad comment um te ding chu. Kipah min, chan vel vel ang kan sei on tan, kan houlim nau, kong kisuh to la video kan bol han. Tuni chu kiang ka mo um jeh na chu loinu ka kipui a lai a he ka kholai lian hon hin mo se a um sanga tia video kan sei man hin tin. Kong kihoulim nau hilou le. Imacha interview thupi ta bol chu ka hi pouvin, to mun houlim bang a na kong kihoulim u hin. Ipi le achaina dingin beng lam pha ga peu tin man jona khat ni sim tin ma mi pating. Mi pating se khat tan ei sanga chu thil jona sim chu thim de hen na nan. Ka video ko khum kha na khat hin nei o chu chu san ta. Kipa me tunia brother ho ho le aloinu, ngailutna nei ta visit jong bol uva na in ta ka jong, in taka i hung vet, in taka hung lhung thei a hung jin jong, kipa thu kahin sei uvin, chule mabana jong Pathen in phattheina boh jing uvin tin, kingailutna le kilungsetna na jui jing uvin tin nangni jong, tuni hin nangni bou bou, akit phat le nahung hung phat le nangni bou bou nahung kilhon hung talou ding, naosen khat khat nang kipoh hung ding hi kakinem jingin, nangni jong Pathen in phattheina boh uvin tin cha le nao tamtah hin nei hung in lang, cha le nao hiti kivet tu le le thei ding na, in phattheina boh uvin tin, chule tunia, hiche Hoho Official video hin ve jousen jong. Kei channel a subscriber ho jong, Hoho Official a subscribe in bol u hitin, kei in follow ho jong, boncha in follow kit u hitin na. Hiu te ti chu kahin sei hin tin, chule viewers ho jouse chunga kakipana le a YouTube neipa chunga jong kipa thu kahin sei in, nabonchauvin achaichan ana ve dingin jong kahin temin, achaichan, achai ahitan pa. Achai lang hi jong le, abul a pat achaichan hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Kipa me chan chun ahi sah taute, viewers ho nabonchauvin mangpha. Mangpha. Sarange.